martangi yang mahita. Mauliate madiho de bata Jehovah amanami na mangaramoti parnguluan nami sahat tutikyon. Tuhan tangi honon nami mahatam na badiay. Asima roham dihami. Tordimima namia di roha do pikiran nami be. Asa takasu tangi hokami. Jala takasu watu sihami. Hatam na badiay. Amen. Huria na hinaholongan ni Tuhata. Turpuk jamita dihita di minggu na papituhod dung Trinitatis sadarion. Ima natar surat di Kolose bidutolu mamuka sian ayat 5 sahatu ayat 10 sada. Tapai hutihu ma di rohata hujaha ma dihita. Atong bunuhamu maruas muna akan aditanoon. Permainanon hahodaron riting ni roha hisap-hisap naroa rodi pangahution ima pardebataon na leban alani akaido lalu rimas ni debata diulahok kamudo akai na jolo tagad di bagasani ngulumuna alay anggonwaing bolokok kamu masaluhut nai rimas, muruk, hajahaton, pangisahion, hatabaraksi sian pamangamuna. Unang mama sigabusak kamu. Ay nunga di tanggal kamu, jol manaburuki, rap dohot akka parulaw muna. Jala nunga di solukok kamu, na ibarui, na pinaibaru, asa tadaw muna, rupa ni natinopana ibana. Dang mardia ibar disi gorik nang Jahudi na marsunat manang naso marsunat bangso na leban manang bangso naso maju dope hatoban manang anak mata. Kristusido tahe saluhutna jala di bagasan saluhutna ima sahana. Huria na hinaholongan ni Tuhata songon syair ni buku edeta nomor 122 ayat 3. Say jok do hutadikon dalam mi natigori. Kristenau hape hutodong dalan hamagoani. Songoni manang gobaran ni rues ni huria. Gobaran ni halak Kristen na di Koloseon. Nang penaung targoar na sida si ihutok Kristus, alay say jok dope di ulan na sida, akan namaralo tu Kristus. Alani ima dipaingot si Paulus na sida, asa ditinggalkon na sida, pangalahon na rubii. Domutusima, huria na hinakolongan ni Tuhata, na pinasaha ni jamitaot tuhita. Hobar tu topik ni minggutta sadarion na mangodol hotuhita gabe jolma na ibaru di bagasan Kristus. Solukok kamu mana ibaru na pinaibaru ni Kristus mengenakan manusia baru yang terus menerus diperbaharui oleh Kristus. Asa marhite turpuk jamita sadarion adong ma tolu hal na macarikot si ulahonotta na parjolo gabe halak na pinay baru ni Kristus na parjolo majalahi na digijangi. Molo disosoho si Paulus diturpukon asa majalahi na digijang buido mamitor dohonon na soriko be majalahi na ditanoon. Dangina ni dokna. Riko do parhaseangon na ditanoon ay di portibiod do pehita. Padohan akan na digijang lapatan na taulahon lomoni rohani debata. Majalahi na digijang lapatan na pasauton sakap ni harajaon ni debata. Ima
lomo ni rohana. Boi tapatudos tu Matiusonom ayat 33. Molo tung sipata madabu hita hehema alai unang be tudal sian bohini debata. Huria ni tuhata parsiajaran na paduahon halak na pinaibaru ni Kristus na paduahon ima mia di ibana pangarajayo diri. Tatadadokan capung manang libur. Ternyata dalam metamorfosis capung dia mengalami satu fase yang disebut nimpa. Nimpa hidup di air, bernapas dengan insang dan hidup sebagai karnivora yang ganas. Maka makanannya adalah berudu dan anak ikan, bahkan sesamanya. Tetapi ketika dia berubah menjadi capung dewasa, dia tidak mau kembali ke kehidupan lamanya. Hidup di air dan menjadi pemangsa yang buas. Ai molo masuk tu aik liburi matema ibana. Lau songoni magobaran ni halak na manulukot jol mana ibaru. Molo tabering di partikia sonarion nunga toro palak na so adong bedi ibana pengendalian diri. Dia serakah bahkan saling memangsa. Alani ido diodol hod diturpukon gabi halak Kristen na tinopana ibaru na mampu menguasai dohok mengendalikan diri. Alanima didok si Paulus bunuh hamuma akaruas munana di tanoon. Ahamai imana tersurat di ayat 5 sahat tu ayat sia. Bunuh hamuma sada parmainanon percabulan hahudaron kenajisan hisap-hisap narwa nafsu jahat pangahution, keserakahan, penyembahan berhala, rimas, marah, muruk, geram, hajahaton, kejahatan, pangisahion, fitnah, hatabaraksi, kata-kata kotor, unang marsigabusan, saling mendustai. 10 poin di ayat 51 ayat siaon, ruas si bunuon khobar tu podani si Salomo, si Paulus. Hurian itu hatta heado hujaha di sada buku. Ternyata hukum penggal tidak akan dapat menghambat orang untuk melakukan tindakan kejahatan dan dosa. Negara Arab memberlakukan hukum penggal dan setelah pelaku dieksekusi akan diarak dan dipertontonkan di muka umum. Tapi fakta membuktikan kejahatan, perampokan, pemerkosaan di daerah itu tetap ada dan para penjahat semakin lihai. Huria nahina holongan ni tuhata napa tolu homma molo di odol hutuhita gabi halak napi na baru ni Kristus si ulah honot ta ima maka nguluhon parange na ibaru. Ditiki para dehojami taon adok kujaha sebuah surat yang ditulis oleh seorang istri kepada suaminya yang sedang melaksanakan misi kenegaraan karena kerja sebagai tentara. Isinya menggambarkan tentang kerinduannya untuk bisa memperbaharui diri sebagai istri yang lebih baik lagi karena menyadari suaminya selalu bersikap baik padanya. Maka ingatkah engkau ketika aku meminjam mobil barumu dan aku membuatnya penyok, kukira engkau akan menghajarku, tapi ternyata tidak. Dan ingatkah engkau kalau aku memaksamu untuk pergi ke pantai, engkau katakan, hari ini akan turun hujan dan memang hujan turun. Kukira engkau berkata, benar kan? Aku yang bilang, tapi ternyata tidak. Ingatkah engkau saat aku menumpahkan kue stroberi ke karpet mobilmu? Kukira engkau akan memakiku, tapi itu tidak kau lakukan. Ingatkah engkau ketika aku menggodamu agar kau cemburu dan memang engkau cemburu? Kusangka kau akan meninggalkan aku, tetapi ternyata tidak. Ya,
banyak sekali hal yang tidak kau lakukan. Tidak terhitung berapa kali engkau berkorban perasaan, namun engkau tetap mencintaiku dan tetap melindungiku. Ada banyak sekali hal yang ingin aku ubah demi engkau dan saat kau pulang dari Vietnam nanti. Namun engkau tak pernah kembali. Dung tabigei aha manarotu pikirata. Istri tadi ingin menjadi seorang yang lebih baik lagi dibanding yang lalu. Keinginan yang kuat sudah ada, tapi kesempatan tidak ada lagi. Laus imana naik dohonon ni turpukon. Asa tasolukon parangin na ibaru ganupari. Bisa dilehot debatado pe tuhita tiki dohot kesempatani. Maradupod donga jolma nang maradupod debata. Martin Luther mengatakan, gereja yang hidup adalah gereja yang terus-menerus diperbaharui. Dungi di Efesus 6 ayat 10, 1-10 sada di dok. Dukon ni gabeto guma rohamuna di bagasa Tuhani doho di bagasa kagogo umuna na tugui soluko kamuma pakaian senjata na siya debata asa taralo kamu uti-utian ni si polisi. Amen. Martangi yang mahita. Mau liate di ho Tuhan. Nunga saur behatam na badia itu tonga-tonga nami. Na manungguli paingoton jala mengajari kami. Asa mangulu di bagasan hai baru kami. Jala husoluko kami. Jolma na ibaru. Napi na ibaru ni todim. Todi parbadia. Tuhan huhati dako kami do. Gale jalagok hakurangat dong ulu namion. Na jok do kami madabu tu bagasa dosa. Alani namangi do mahami tuho. Tiok magomos sa porsion nami marhite todimi. Asa manok tok kami. Hot mardalan jala jongjong di dalan naung pinatikom mo di kami. Asih maroham Tuhan. Amin.